Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Сюрес лэсьтӥсьёс бадӟым уж борды басьтӥськизы. Соос ужало Ярысь Киров улосэ нуись сюресэз выльдон бордын. Но туэ быдэсак 23 иськемзэ лэсьтыны уз пӧрмы. Ку уж йылпумъямын луоз? Та юанэн улӥсьёс вазиськизы Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы. Александр Бречалов та юанлы сяна валэктонъёс сётӥз трос мукет шугъяськытӥсь ужпумъёсъя но. Александр Бречалов Яр ёросэн тодматсконзэ ужбергатӥсьёс бордысен кутскиз. Нырысь ик пуэн вырись фермерлэн хозяйствоез. Татын рынокын туж капчиен мынӥсь продукци лэсьто. Табере тани кылем-мылемъёстэк ужаны малпало. Пул пизьлэсь, пелепъёслэсь эстӥськон пеллетъёс лэсьтозы. Соосын вуз карыны луоз кунгож сьӧрын но. Ярын, Пичи Пургаын сямен ик, нимысьтыз саклык висъямын вал кибашлыослы. 10-тӥ гудырикошконысен соослэсь ужъёссэс адӟыны но басьтыны луоз ни чугун сюрес вокзалын. Кивалтӥсь валэктэ: та вамыш юнме лэсьтэмын ӧвӧл, солы луыса ёрос бюджетъёсысь коньдон мукет ӧръёсы мыныны быгатоз. ЖД вокзал, 800 тысяч пассажиропоток в год, это рынок сбыта. Сейчас практически все центры, значит, ремесленничества, они за бюджетный счёт. Вот в Малопургинском районе, если вы со мной были, там 5 миллионов в год тратится. Прекрасные проекты. Но это точно можно, значит, обеспечить финансирование за счёт вот продажи, за счёт рынка. Мукетыз, эшшо одӥгез шугъяськытӥсь юан — Киров улосэ нуись сюрес. Со сярысь Александр Бречаловлы веразы посёлокын улӥсьёс. Сюресэз вань, шуыны но шуг. Транзит автомашинаос отчы уг пыро, посёлок пыр ортчо. Сюресэз лэсьтон борды басьтӥськизы ни, вераз кивалтӥсь. Но 23 иськемысь туэ лэсьтэмын луоз витез гинэ. Мукет люкетэныз борды басьтӥськыны чаклало вуоно арын. Миндортранс та ужлэсь кулэлыксэ валэктыны быгатӥз Москваын. Эмчиослэн но педагогъёслэн уждунзы йылоз. Но вераськон мынэ мерлыко, семья но демографи политикая министерстволэн ёзэтъёсаз ужась ӧнерчиос сярысь гинэ. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 32 процентлы уждунзы йылӥз ни та министерстволэн бурд улаз ужась мерлыко юрттэт сётӥсь ӧнерчиослэн. Куарусёнысен 29 процентлы йылоз уждунзы педагогъёслэн. Нош коньывуонысен 35 процентлы эмчиослэн. Та уж быдэстӥське Россия азьмуртлэсь куартолэзе кутэм пуктэтъёссэ быдэстон улсын. Элькунамы эмдиагностикая эшшо одӥг мобильной центр кылдытэмын луоз. Отчы котыр тӥрлык басьтон пумысен курон гудырикошконлэн кутсконаз келямын. Чакламъёсъя, оборудование толэзь пумын вуыны быгатоз. Туннэ шаерын диагностика мобильной центр вань ни, но со одӥг гинэ, нош кулэяськон бадӟым. Тужгес но со гуртъёсын шӧдӥське, куд-ог ёросъёсын рос-прос ӵотатэк, чаклатэк оптимизация ортчытэм бере улӥсьёслы эмчиос доры сюрыны секыт луиз. Югдурез капчиятыны юрттыны кулэ таӵе центръёс. Эмчиос котыр тӥрлыкъёсынызы гуртысь гуртэ потаны быгатозы, улӥсьёслэсь тазалыксэс эскерозы. Тодмо ни, эмъюрттэт сётонъя выль мобильной центрын азьлоосаз сямен ик ЭКГ, УЗИ лэсьтон аппаратъёс но луозы. 12 адями одӥг интые. Туэ Удмурт кун университетысь журналистика ӧръя тодон-валан люкан понна зэмос вожвылъяськон вал. Но таӵе югдур егитъёслэн иворчи луыны мылкыдъёссылэн бугырскемен герӟаськемын ӧвӧл, пусъё университетын. Бюджет чотын дышетскон интыос кулэсмемын, 11 гинэ. Мукетгес лыдпус удмурт филологияя специализациын: куинь но ӝыны адями одӥг интылы. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь приёмной кампания сярысь азьланьтоз Александр Бикузин. Мария Федотова та дырысен студент. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтэ пырем сярысь ужкагаз потӥз ни. Экзаменъёс сётэмын, вожвылъяськон йылпумъяськиз. Сокем капчи ӧй вал: педагогикая специальносте одӥг интылы куинь но ӝыны адями сюрыны тырше вал. Али нылаш дышетскон арлы дасяське, кулэ луись ужкагазъёсын бызьылэ, улонни пумысен юалляське. Куарусёнэ рос-прос дышетскон борды басьтӥськыны малпа. Мынам специальностез со педагог. Ну, луоз. Вот. Дышетӥсь со сыӵе адями, кудӥз юрттэ адямилы, нылпиослы бырйыны аслэсьтыз сюрессэ, но улонэ пырыны юрттэ. Вот, и мон малпасько, нырысьтымы умой дышетӥсь пӧрмоз. Удмурт кылъя но англи кылъя. Институтын бакалавр студентъёс люкамын ни, та вакыт магистр луон вылысь ужкагазъёсты кутон азьланьтӥське. Озьы ик заочной амалъя дышетскыны мылкыд карисьёсты витё. Образование кутӥськомы 11 адями бюджет чотын, кык адями целевоесь лыктэ на, филологие кутӥмы 23 бюджет чотын, одӥг целевой интыын и куинь ас коньдонзэс тырыса дышетскозы куинь адями. Оглом ас коньдонзэс тырыса дышетӥсьёсын ӵош туннэ нуналлы 40 адями люкаськиз. Студентъёслэсь кытысь вуэмзэс чаклано ке, тужгес трос егитъёс Пичи Пурга ёросысь вуо. Одӥг но адями ӧвӧл Глазов, Красногорск, Юкаменск но Яр ёросъёсысь. Туэ нырысьсэ 90-тӥ аръёсысен ни Киров улосысь дышетскись вуиз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай-атайёслэн огъя Россия кенешоназы юанъёсты люкало. Та быдӟым собраниез дышетонъя Россия министр Ольга Васильева ортчытоз. Отчы пыриськозы анай-атайёс, дышетӥсьёс, дышетон удысэз азинтӥсьёс. Дышетскон ар азьын таӵе кенешон ортчоз ни ньылетӥзэ. Азьвыл аръёсы сямен ик со видеоконференция амалэн луоз. Министрлы юан сётыны луэ али ик. Со понна министерстволэн сайтаз «Общероссийское родительское собрание» нимын баме пыроно. Тодмо луизы «Наследники» премилэн лауреатъёссы. Соосты шараяз лулчеберетъя но туризмъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Соловьёв Элькун кивалтэтлэн президиумаз. Премиен арлы быдэ пусйисько лулчеберет удысын азинскемъёс басьтэм пиналъёс. Соослы чаклам премия 15 сюрс манет. Озьы ик умой дышетскемзы но синмаськымон азинсконъёс басьтэмзы понна Геннадий Корепанов-Камский нимо стипендиосын пусъемын крезьгуръя элькун колледжын дышетскись Элиза Гайнутдинова но Ижкарысь искусствоосъя укмыс номеро нылпи школаын дышетскись Ольга Лапина. Сиён-юонъя Россия картаез кылдытӥсьёс Удмуртиын ужало. Та проект туризмъя федерал агентстволэн. Аспӧртэм картае Россия улосъёсысь тужгес ческыт но аспӧртэм сиён-юон пыртэмын луоз. Удмуртилэсь азьло вуылэмын ни Казане но Суздале. Удмуртия куинетӥез улос луэ. Нош паймытыны вань маин. Брангурт песянайёсын Евровидениын куноятэм перепечен яке пельнянен. Со сокем трос сиемын дорамы ортчем фестивальын. Табере асьмеос Гиннеслэн книгаяз но пыремын. Проектэз радъясьёс пӧртэм пумо сиён-юонэн кунояськизы. Со зыретэн табань но, вир тыремен но. Ческыт экспедицилэн йылпумъянъёсызъя интерактивной карта кылдытэмын луоз. Отысь ини котькудӥз мылкыд карись адями тодоз, кыӵе Россия улосэ мыноно ческытгес сиськон понна. Нош финн-угор сиён-юонъя «Бык-бык» фестиваль Россиын улӥсьёслы сяна кунгож сьӧрын куноослы но тодмо ни. Туэ фестиваль этнографической туризмъя 10 тужгес усто ужрадъёс пӧлы пыриз. Рейтинг аналитика «Турстат» агентствоен кылдытэмын. Туэ «Бык-бык» фестиваль ньылетӥзэ ортчиз. Ужрадэз дасясьёс пусйизы, куноос 3000 котыр вал. Фестивальын удмурт сяна дасямын коми, коми-пермяк, пор, мордва, эстон, мадьяр но финн сиён но юон. Ӵеш, сяла, тур но дукъя тылобурдоос вылэ пӧйшуран вакыт кутскоз 19-тӥ гудырикошконэ. Али шаерысьтымы нюлэсъёсын кыр парсьёс вылэ пӧйшуран азьланьтӥське. Соин ӵош 1-тӥ гудырикошконысен кутскон сётэмын гондыръёс вылэ пӧйшуранлы. Якшур-Бӧдья ёросысь гурт калык верамъя, берло аръёсы гондыръёс тэльёсын ӵем адӟиськыны кутскизы. Но ёросысь пӧйшурасьёслэн огазеяськонэнызы кивалтӥсь Александр Бабайлов пусъе: гондыръёс трос ӧз луэ, калык ачиз ӵем вуылэ нюлэскы, пӧйшурен пумиське. Ёросын котькуд ар гондыръёслэсь лыдзэс эскерыса возё. Туннэ нуналлы ёросысь тэльёсын соос 30-40 котыр лыдъясько. Лыдпус огкадь 6-7 ар возиське ини. Таяз аре, значит, милемлы сётэмын вить гондыр кутыны разрешение. Вить? Вить гондыр, о. Ну, вить пӧлысь ваньмыз кутса ум быдтэ, наверно, шуг-секыт кутыны ай. Туж марым, эскериськись со. Ӧжыт маке кышкыт шӧдэ ке, дак пегӟе сразу. Ну, витьысь, наверно, малпаськом, куиньзэ, ньыльзэ, самой кутыны гондыръёсты. Берпуметӥез. Туннэ но ӵуказе 10 часысен аэропорт Завьялтракт сюресэз огдырлы ворсалозы. Герӟаськемын со велоспортъя ӵошатсконъёсын. Соос кутскизы ни туннэ Демидов нимо спорт огъетын. Ӵошатсконъёсы 200-лэсь ятыр спортсменъёс пырисько. Таӵе иворъёсын кутскиз выль нунал. Маин со тунсыко луоз, вералом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.